Ay, anong ginagawa niyo, Nay? Ay, butang ka naman. Gandahan niyo yan, ha? Pag hindi, may penalty kayo dyan. Wala kayong regalo dyan pagkatapos yan. Pag hindi niyo naayos ang pagkakalagay niya. Paikot. Ay, syempre, alangan naman tumpukin niyo sa isang lagayan niya. Natural. Ikutin niyo yan lahat. Ikot. Oo. Maraming ko dapat yung buli nga raag. Hayaan mo na yung lamig na yan. Normal yan dito. Ay, anong ginagawa mo, Tay? Hindi ka pa tapos-tapos dyan. Makas matagal yung mga butang. Ayos, ah. Magaling si tatay, ah. Hiwa-hiwalayin mo, Tay. Huwag mong tumpukin. Yan. Galing ni tatay, ah. Ayos, ah. Hindi lang pala sa kahoy si tatay magaling, eh. Magaling din pala magsabit. Abo pa magkagawa ng butang ka lang. Ay, marami kang ilalagay. Manigas muna yung tinggil mo dyan bago ka matapos dyan. Nay, ang ganda mo pala, Nay. Ay, buhay ito akong ganda. Dinobli, oh. Wala na mapaglagyan. Pinapatong-patong niya, oh. Ay, wala na kasi. Puno na, eh. Hindi niya alam kung saan sasabit. Kung magsisilat ka lang na butang man yun. Ito, wala nga, oh. Pinagtabi-tabi niya yung ano. Fantastic. Yan, oh. Ay! Yan, oh, malamig, oh. Mainit, Nay! Niluloko niya naman ako. Mainit yan, eh. Init yan. Umaapoy na ako. Init yung hero. Nay, oh, umaapoy. Grabe, ganun. Hindi mo nakita umaapoy, Nay, oh. O, masunog ka niya. Tagtabi ka. Dikit mo na. Saan ba? Dikit mo sa mata mo. Dikit mo na sa mata mo, sa mata. Tapos sa sira. Artista, eh. I like to eat this lately. Ako sa ba lang tayo. Lagay mo sa baba mo. Dito, oh. Suko mo na lang na. Tulungan mo ako. Para kung wari, eh. Ikaw ang gumawa, ah. Gawa ka na, eh. lang, wari-wari. Kung wari, puno-puno ng snow, dali. Sige na. Diyan ka sa kabila. Dito ako sa kabila. Ja, men ska du gå och hämta mer? Hej tomtegubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara.
En liten tid vi leva här med mycket möda och stort besvär. Hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Skål! Vad bra, vad gott! Mycket gott. Är det starkt? Jättestarkt. Är det så? Hej Taj. Ordentligt. Jättetungt älskling, bara så. Älskling, kom. Aj, tomte. God kväll i stugan! Santa Claus is coming to town. Oh, Santa Claus! Mårten ska till många ställen idag. Nej, det är sista stället. Är det sist? Jag var i Västerås igår. Tänkte jag. You're welcome. Tack så mycket, Santa! Tack så mycket! Oj. Varsågod. Så. Barnen sitter här. Oj. Tack my darling. Så. Tack så mycket. Och till Anders. Är det du det? Tusen tack. Åh, Glenn! Tack själv. Varsågod. Varsågod. Tack så mycket. Ano, busy. Napunit na siya. Så. Vem ska ta den? Insta. Så. Svenskligen som har styckat den. Number 7. Så. Varsågod. Så. Varsågod. Oj. Thank you very much. Varsågod. Ay, mama Varsågod. Kanya-kanyang buklatan na. Tonte. Nu ska jag gå hem till... Tack så Jag ska gå hem mycket. och äta mycket gröt. Vi ses nästa år. Hej då. Det var bra. Hej då. Naghanap ako na Samsung sa akin. Yung regalo niya, tignan ko. Jag fick bakgrundsstiga. Kapareho ito na binigay mo sa akin. Di ah. Iba yan. Wow. Prova. Wala yung Härifrån. para kumakas ang init tubig. Man matar med honom. Taggtråsen med. Ay, daw Hej då. Hej då, gott nytt år. Hej då allihopa! Gott nytt år. Hej då! Hej då, Edna! This is Ando. Syns en annan gång. Det har jag inte med. Ja, ta det lugnt och ha det bra. Hej då. Ano man naging na-plaslet? Panas na. Ang may kung bag sa iyo flashlight nga to ay.